Oke. Nah, sekarang kita pergi kepada unit asas. Unit asas. Kita pergi kepada unit asas. Siapa boleh respon sama saya? Buka mic kamu. Apakah unit asasnya ini? Kamu rasa? Apa unit asas? Buka mic dan bagi tahu apa unit asas. Hai, kawan, buka mic bagi tahu apa unit asas. Dengarkan suara. Dengarkan apa unit asas kamu rasa? Unit asas. Cepat komen-komen. Hai, kenapa senyap semua, guys? Dengarkan suara. Unit asas. Buka mic, buka mic, buka mic, buka mic kah, buka mic kah, bersuara, bersuara, oke, bersuara, bercakap. Oke, apa unit asasnya? Come on, cepat, cepat. Wakili satu orang, kelas 5, 4 beta, kelas 4 beta, wakili satu orang, 4 beta. Ya, panjang kah? Oke, ada yang jawab panjang. Oke, kelas, thank you, thank you. 4 sigma, satu orang wakil, 4 sigma. 4 sigma. Panjang juga sih, panjang. Panjang. Kamu rasa panjang atau meter? Panjang, panjang. Meter juga. Meter. Meter atau panjang kamu rasa? Oke, begini. Tidak apa, mari kita tengok di sini. Ingat unit tadi supaya kan ini next time kamu tidak salah lagi apa beza unit asas, apa beza simbol kuantiti fisik, apa magnitude kuantiti fisik. Oke. Begini, guys. Saya terus beri jawaban lah, saya tidak mau buang masa. Panjang. Kamu katakan tadi kuantiti fisik di sini siapa? Panjang. Oke, atau length. Tapi kalau unit asas, kalau unit dia punya unit, sayang unit itu adalah meter, kilometer, ampere, mol. Ini adalah unit, sayang. Ini adalah unit bagi unit asas. So, kalau soalan tanya unit, maka jawabannya bagi panjang ialah Nah, tulis di sana. Tulis meter. Sudah? Kalau tulis M, Ja. Oke. Kalau tulis M saja, salah. Karena soalan yang seterusnya, barulah dia minta simbol. Kalau simbol, barulah kamu tulis M. Oke? Nampak beza? Kamu nampak beza mereka? Nampak beza? Kalau simbol saja M. Kalau unit asas, maksudnya dia minta ayat full punya meter. Boleh? Boleh, guys? So, kalau dia tanya magnitude. Oke, kamu rasa apa jawabannya? Kamu rasa apa jawaban? Kamu baca saja jawaban kamu yang kamu buat hari itu. Oke, bagi tahu saya. Siapa? Buka mic, bagi tahu. Be confident, guys. Come on. Make it faster. Magnitude. What is the magnitude? Kuantiti fisik di sini. Berapa? 1,65. Well done. Very good. So, kalau next, guys, listen semua. If the question asks you the magnitude, then actually dia minta kamu dia punya nilai, dia punya value. So, the answer for this one is 1,65 meter. Nah, simbol quantity fisik. Maka jawabannya, kalau tadi dia punya quantity fisik ialah panjang, maka simbolnya bagi quantity fisik yang ini ialah L, length. Boleh? Boleh nih? Boleh? Tulis di sana boleh atau tidak boleh? Boleh paham atau tidak boleh paham? Boleh. Boleh paham. Oke, good. So, kita berbalik kepada jawaban kawan kamu ini. Nah, bukan saya coba, that's why saya tidak bagi nama juga. Nah, kuantiti fisik ini tidak betul, tapi unit asas salah sudah sayang. Unit asas ialah meter. Nah, that's why symbol unit, meter, very good. Magnitude quantity fisik ini bukan 1,65 meter. Simbol quantity fisik, length. So, boleh saya tanya satu orang, beberapa orang, soalan saya dengar ini. Apakah beza, kalau saya tanya,
Contoh saya tanya, jisim, kilogram. Oke. Kalau saya tanya, saya panggil nama La A, saya panggil nama get ready A, get ready, saya panggil nama A. Pap, Christine, Christine Julis. Oke. Buka mic kamu, Christine. Oke, good. Nah, jisim dan kilogram. Saya mau tanya kamu, mana satu merupakan kuantiti fisik? Kilogram. Oke, thank you, Christy. Saya tanya lagi. Daryl, buka mic kamu, Daryl. Yang lain boleh apa coba Daryl? Mana satu kuantiti fisik? Jisim, Ci. Ya, jawaban dia jisim, sayang. Jisim itu ialah kuantiti fisik. Kuantiti fisik kan apa maksudnya kuantiti fisik, guys? Boleh bagi tahu saya satu orang wakil apa kuantiti fisik? Apa kuantiti fisik yang hari itu saya sudah ajar kamu? Apa kuantiti fisik, guys? Apa kuantiti fisik? Satu orang wakil, come on, come on. Ini tingkatan 4 Kuantiti yang ini boleh saya dengar. dikira, kata. Yang paling kecil. Kuantiti yang boleh dikira. Boleh dikira. Yang satu lagi tadi itu yang buka mic, apa jawaban kamu? Satu kuantiti yang boleh dikira, satu lagi ada satu orang tuh suara tadi. Oke. Kuantiti fisik, ya betul. Kuantiti fisik ialah kuantiti yang kamu boleh kira atau kamu boleh ukur. Begitu kan? Betul kan? So bermaksud kan, yang kalau boleh ukur, boleh apa itu merujuk contohnya seperti panjang, seperti jisim, seperti arus. Begitu. Kuantiti fisik itu ialah sesuatu yang boleh diukur. Dan unit bagi setiap kuantiti fisik itu kita panggil unitnya lah, unit dia. Contoh mari kita tengok. That's why ya, kamu perlu belajar. That's why dia nampak senangkan. Nah ini semua ini antara nama-nama kuantiti fisik. Kuantiti fisik jarak, luas, panjang, kerja, suhu, ketepatan. Ini kuantiti fisik semua. Kalau unit itu yang ini nah. Unit itu ini sayang. Unit itu ini unit. Kalau contohnya 5. Apakah unit bagi contoh tenaga atau energi? What is the unit for energy? Maksudnya kan joule. Ini lah unit begitu. Boleh paham ini? Boleh paham? Boleh kamu tahu perbedaan di antara unit dengan kuantiti fisik? Boleh? Boleh paham? So unitnya. Dan satu lagi yang kamu perlu tahu, magnitude. Di sini magnitude. Kalau magnitude itu maksudnya dia minta yang ini, dia punya nilai. Contoh saya kasih kamu. Ini ialah termometer. Ini termometer. Anggaplah ini termometer. Maaf, tidak cantik. Ini dia punya bacaan dia ialah lebih kurang 25 derajat Celcius. Soalan saya. Saya ubah soalan sudah. Apakah kuantiti fisik yang diukur? Kedua, apakah magnitude kuantiti fisik? Ketiga, apakah unit kuantiti fisik tersebut? Oke. Nah, ini saya tanya Susan, dan semua yang lain juga. Apa kuantiti fisik kamu rasa, Susan? Temperature. Oh, very good. Well done. So, quantity physics is the temperature ataupun suhu. Well done. Nah, bermaksud Susan, kamu sudah boleh differentiate di antara mereka. So, next, my question is goes to pergi kepada Zakir. What is your answer for this one? Number 2, Zakir. Zakir Ilham. Are you there, Zakir? Oke, kamu type Zakira, type kamu di sana kini Zakir. Oke. Siapa lagi nih?
Ada si Rezeki kah sini? Ada si Rezeki sini? Rezeki. Ada Rezeki. Ada Rezeki. Ayo deh. 4 sigma. Oh, Ada ada Rezeki sini. Oke. What is the magnitude quantity physics untuk ini? 25 Celsius. Oh, very good. Nah, kamu boleh tahu sudah pandai 25 degree Celsius. Well done. The last one, Siti Nur Safazila. What is the unit for quantity physics tersebut? What is the unit for quantity physics tersebut? Siti Nur Safazila. Ayo deh. Ayo deh. Kamu type ah. Kamu type ah. Kamu type ah. Kalau ada apa-apa kamu type. Oh, tiba-tiba ada yang keluar tiba-tiba. Jangan tiba-tiba keluar ah. Oke. Apa? Dapat jawaban? Perawit lah. Sekarang perawit. Apa unit quantity fisik dia nih perawit? Celsius. Oh, well done. Very good. Well done. Nah, bermaksud kamu boleh sudah differentiate. Tapi kalau saya ubah soalan, 4. Unit asas. Saya ubah soalan. Unit asas. Apa unit asas dia nih? Komen di ruangan komen. Unit asas. Jika saya tanya unit asas. Komen di ruangan komen. Kamu rasa apa unit asasnya sekarang? Komen. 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 Faster, faster. What is the unit asas dia? Kamu rasa? Bagi this one. Oke, ada sudah satu orang jawab. Oke. Yang lain lah, yang lain. Faster, faster, faster. Make it faster. Come on, you can do it. Come on, you can do it. Oke, ada yang jawab ampere. Ada yang jawab ampere. Oke, faster, faster, faster. Come on, you can do it. Oke. Nah, jawabannya ialah ini karena ini suhu, ini ialah temperature. Nah, kalau ada di antara kamu yang jawab ampere. Ampere nih guys, ini ialah untuk unit asas bagi ataupun simbolnya E, ini ialah unit asas bagi kuantiti fisik arus current. Nah, that's why ya guys, kamu mesti belajar untuk hafal dia juga, bukan untuk paham, kamu hafal juga. Oke, boleh ya. Arus ampere. Ada tuh yang jawab degree Celsius. Come on guys, degree Celsius ini it is not SI, dia bukan SI unit, dia memang kamu familiar jumpa dalam daily life kamu, dalam kehidupan harian kamu, always in degree Celsius. But actually the SI unit for this one, for temperature actually is Kelvin. Ini jangan lagi kamu confuse di situ. Oke? So well done yang betul. Tetapi bagi yang beberapa orang tuh yang tersalah type, apakah buat correction after this one. Oke, number 4. Kita pilih number 4. Kenal pasti kuantiti asas, kuantiti terbitan di situasi di atas. Ini satu tanya soalan saja. Kamu baca saya jawaban kamu guys. You just read your answer. Oke. Haikal. Bagi saya satu kuantiti asas dan satu kuantiti terbitan di sini, Haikal. Can you give me now? Yes, sir. Yes. What is your answer for kuantiti asas? Mass. Mass. Oke. Bagus. Kuantiti terbitan? Volume. Thank you, Haikal. So, sekejap ada orang masuk. Paris. Oke, thank you Haikal. Nah, Jared. Apa kuantiti terbitan kamu di sini, Jared? Yes, continue. Jared, ayo deh, Jared. Oke. Jennifer, Jared, kalau saya harap kamu depan, type di ruangan komen. Jennifer. Ya. Yes. Ya, What is your quantity asas for this one? Yang nomor 2. Nomor 3 sayang, nomor 3. Kuantiti asas. Kenal pasti kuantiti asas katanya. This one. Apa kuantiti asas? Nomor 2 kita sudah diskus hari itu. Apa dia? Panjang tali. Apa lagi? Sama masa 30 menit. Ada masak, ada tulis di sini. Oke, bagus. Kuantiti terbitan 1. Bagi saya 1 kuantiti terbitan di sini. Isi padu.
Oh, well done, well done. Oke lah, thank you Jennifer, well done, bagus. Kamu sudah paham. Yang tadi Haikal, saya panggil kamu, ada satu yang kamu kurang tepat di sana, Haikal lah. Nah, mari kita terus senaraikan lah. Kamu buat correction sendiri ya, guys ya. Kamu buat correction sendiri. Tapi kita tengok jawaban kawan kamu di sini. Nah, oke, dia katakan kuantiti asas jisim panjang. And then dia lupa satu lagi, ialah massa. Alright, massa. Dia lupa di sana. Alright. Boleh? And then kuantiti terbitan katakan luas, oke, well done, very good. Isi padu, oke, well done, very good. And then kita tengok ada lagi kan selain daripada ini luas dan isi padu, kita cek. Ini soalan dia. Oke, kita cek apa lagi selain daripada dua itu, ialah jawabannya. Oh, memang itu dua saja, isi padu dan juga dia punya dia punya luas. So, well done bagi yang betul, well done yang ini yang buat bagus. Cuma ada beberapa kamu silakan. Oke, thank you. So, next kita proceed kepada topik yang berikutnya, penyiasatan saintifik, this one. Ini saya mau buat terus rumusan saja lah, saya bagi kamu. Secara keseluruhan, guys, this one you have to kamu perlu paham ini. Also the relationship between Y and X, sebab ini kamu akan apply di dalam eksperimen. Ini sangat mustahak. Kamu akan apply. Bermaksud dari sekarang sampai akhir kamu study, sampai form 5, ini kamu akan guna. Dengar ya, kamu akan guna. So, now kita akan tafsirkan bentuk-bentuk graf. Ada 1, 2, 3, 4. Nah, sebenarnya 4 nih kan, keempat seakan-akan ada 2 sebenarnya, 1 dan 2. Tapi tidak apa, nanti saya huraikan. 5 dan 6. So, kalau kamu kira semua 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Secara spesifiknya 9 graf. Oke, let me make dia punya rumusan untuk ini ya. Kita buat rumusan. Oke, graf number 1, kamu salin ini, kamu buat catatan. Kalau grafnya number 1 ialah seperti ini. Y di sini, X di sini. Kalau dia start daripada origin seperti ini, kita panggil ini graf ialah Y berkadar. Terus saya rasa kamu sudah buat ini kan, terus dengan X. Oke, ini saya rasa kamu tidak ada masalah. Ataupun Y is directly proportional with X. Oke, next number 2. Graf number 2 ialah, saya mau kasih ringkas dia saja, oke? Y, X. Kalau saya dapat graf dia seperti ini, oke, sorry. Graf dia ini naikkan. Kalau saya dapat graf dia seperti ini turun, kita panggil ini graf sebagai Y berkurang, sebab dia semakin berkurang. Tapi dia tidak berkurang secara random ataupun tidak teratur, dia berkurang dengan cantik. Bermaksud berkurang secara, ini maksudnya kan begini, secara linear dengan, sorry, saya lupa tanda di sini. X di sini ialah X. Oke, berkurang secara linear dengan X, ataupun Y decreases linearly with X. Oke, decreases linearly with X. Oke, lawan kepada number 2 ini, dia punya lawan. Terus saya pergi kepada sini ya. Lawan kepada number 2 ini ialah, lawannya ialah, kalau ini decreases, tapi kalau kamu perasan, ini begini, lawan kepada ini ialah number 3, lawannya ialah masih sini X, Y. Kalau ini kan dia naik dari start daripada origin. Apa akan berlaku kalau graf itu dia start daripada bukan origin? Contohnya seperti ini. So, kalau ini grafnya nanti, kalau ini dia berkurang secara linear, so untuk this one, maka lawan kepada ini Y bertambah secara linear dengan X. Ini lawan dia. Next graf dan seterusnya. Kalau kamu jumpa graf seperti ini, nah, graf seperti ini, number 4,
Oke, nomor 4 seperti ini. Y. Tetapi sini X, di sini 1/X. Nah, apa perbedaan 1X, 1X? Cuma ini dia masih macam yang number 1 tuh. Yaitu contohnya ini dia naik atas seperti ini. Apa membedakan mereka? Membedakan mereka ini ialah X saja, ini 1/X. Oke, 1/X. So kalau kamu jumpa seperti S seperti ini, maka kalau ini berkadar terus, ini boleh jadi dua nama. Boleh jadi dua nama. Oke, jangan nebak-nebak, boleh jadi dua nama. Saya rasa ini ada dalam buku teks, apakah kamu cek sendirilah. Tapi dia boleh jadi begini. Y, kalau kamu tengok dia juga meningkat sama, dia juga meningkat. So ini boleh, tapi urunannya dari origin. So ini kita boleh bagi nama begini. Y berkadar terus dengan 1/X. Oke, dengar ini. 1/X. Kalau kamu jumpa begini, dia berkadar terus 1/X. Oke, 1/X. Nama kedua bagi case ini, so dia ada dua nama. Nama, kalau ini Y berkadar terus dengan 1/X. Oke, Y berkadar terus dengan 1/X. 1/X. Kalau saya jadikan dia Y, di sini X. Y, sini X. So, pada waktu ini, nama kedua graf bagi number 4 ini ialah Y berkadar songsang dengan X. Oke? So, bermaksud number 4 ini, kamu you have to be careful. If the question asks, jika dia tanya contohnya, what is the relationship between Y and 1/X? Then the answer is, Y is directly proportional with 1/X. But kalau soalan bilang Y dengan X, apabila paksi Y X-nya ialah 1/X, and then soal dia minta what is relationship between Y and X, maka karena ini 1/X, maka Y dengan X saja dia punya hubungan ialah Y berkadar songsang dengan X. Begitu. Boleh paham? Boleh paham? Nah, selain daripada itu guys, ada lagi satu graf yang berkadar songsang dengan this one berkadar songsang. Oke. Selain daripada ini, ada lagi satu graf yang mana dia berkadar songsang, yaitu jika kamu dapat graf seperti ini, sini Y, sini X. Nah, tengok perbedaan mereka dan dapat graf seperti ini. Nah, dapat graf seperti ini. Dia tidak meminta spaksi Y dan tidak meminta spaksi X dan dia melengkung macam C. So, ini juga kita panggil sebagai Y berkadar songsang dengan X. Oke? Nah, saya harap kamu clear, terutama graf ini dengan ini. Saya harap kamu tidak salah paham kamu jangan rasa macam keliru lah. Boleh paham ini? Boleh? Tolong type di sana, kamu boleh paham atau tidak? Boleh paham? Type di sana, paham atau tidak? Boleh paham? Semua type boleh paham? Oke, thank you. Good. So, saya harap ini dengan number 5 ini kamu tidak salah paham. Oke, seterusnya kita pergi ke graf yang seterusnya, yaitu kita pergi this one, kita pergi graf yang seterusnya. Nah, kalau kamu jumpa, ini kita sudah bincang, ini pun sudah kita bincang. Nah, tapi kalau macam ini, dari sini, pergi sini, kalau ini tadi, dia lurus macam ini, dia lurus dari begini, cuma dia tidak start daripada origin, right? This one, dia tidak start from origin. Tetapi this one, dia start from origin, tetapi dia tiba-tiba begini, ataupun tiba-tiba dia bengkok, tidak lurus. So, kalau tidak lurus macam ini, kamu tidak perlu tambah line-nya. Kalau ini kamu tambah line-nya. Mana satu? Where are you? This one, line-nya. Kamu ada tambah line-nya. Betul kan? Line-nya. Linearly. Tetapi ini kamu tidak perlu tambah line-nya karena dia bengkok macam ini. So, daripada situ kita boleh buat kesimpulan. Rupa-rupanya line-nya ini maksudnya lurus. Oke? Once again, daripada graf ini kita boleh buat kesimpulan, line-nya ialah suatu yang lurus. Oke?
So, kalau jumpa line-nya maksudnya graf dia mesti lurus. Sama ada naik atau turun ke bawah itu bergantung lah. Kalau dia bilang bertambah, bertambah. Kalau berkurang, maka berkurang. Oke, boleh. Yang ini lawan kepada number 5. Ini 4 lawan kepada number 5. Ini kalau bertambah sebab naik ke atas, ini berkurang. Cuma tidak perlu letak line-nya. Oke? So, inilah graf-graf yang kamu perlu ketahui. Oke, so far boleh ada apa-apa soalan? Kalau tidak soalan, kamu boleh type sana paham ataupun buka mic kamu bagi tahu paham. Kalau ada soalan boleh tanya. Paham atau tidak paham sekarang? Oke? Boleh type atau Paham. buka suara? Come on. Paham. Yang the rest. Oke, good. Betul-betul paham, ah. Ini bukan macam hari itu kami katakan paham, tapi bila buat latihan tidak paham. Oke, saya yakin dengan kamu punya pengakuan yang kamu paham. Saya percaya dengan kamu, ah. Saya yakin. Saya sangat yakin dengan kamu. Oke. Nah, seterusnya, boleh saya tanya sama Ada sebelum ini kamu pernah belajar keturunan atau tidak? Keturunan. Boleh saya tahu kamu pernah belajar keturunan ataupun the gradient of the graph? How to calculate the gradient of the graph? Kamu sudah belajar? Kamu belum? Sudah, Ada? sir. Sudah. Betul, sudah? Oke, kalau betul sudah, satu orang buka mic, bagi tahu saya. Kalau betul sudah, tidak apa, saya uji kamu. Saya uji kamu, ah. Nah, what is the gradient of this graph? Contoh, apa keturunan graf ini jika di sini poin dia ialah sini 4, sini 8, sini 0. So, saya bagi kamu, andai kata ini unit dia meter, ini unit dia S. Nah, saya bagi kamu 2 menit untuk tentukan the gradient of this graph. You may start now. Buat sekarang. Kamu bilang pernah kan? Buat sekarang. What is the gradient of this graph? Buat sekarang, ah. Siapa sudah siap? Tulis siap dan nyatakan jawaban kamu. Alright? Sudah siap? Tulis siap dan nyatakan jawaban kamu berapa untuk soalan ini. Tulis jawaban kamu. Kalau sudah siap, tulis jawaban kamu. Dua menit, ah. Sepatunya ini congak saja boleh selesai. Come on guys, you can do it. Saya bagi kamu 3 menit lah. Oke, ada yang jawab 1/2. Well, good try Nakib. Good try. Next. Ada yang jawab 2. Oke, good try. Kita tunggu yang lain. Ada yang jawab 2, ada yang jawab 1/2. Ada yang jawab 2, ada yang jawab 1/2. The rest, come on, you can do it. Come on. Oke, ada yang jawab 2, ada yang jawab 1/2. Nah, nampaknya rata-rata kamu paham. Well done, bagus. Kamu memang bagus, ah. Rata-rata kamu boleh dapat jawab. So the answer for this one is 2. Sangat bagus. Answernya adalah 2. Cuma apa perbedaan fisik dengan matematik? Apa perbedaan fisik dengan matematik? Kalau math, math doesn't care the unit of the gradient. But for physics, kamu mesti ada unit. Nah, contoh untuk ini, kenapa kita ulang kaji semula, tapi well done, ramai kamu boleh jawab berapa dia punya keturunan. So, biar saya bagi kamu formula, keturunan graf adalah, the gradient of the graph ialah y2 minus y1 divided by x2 minus by x1. So, koordinat di sini ialah x 4, y 8. So, kita assume this one ialah x2, y2. Di sini pula 0, 0 kan? 0, 0 kan? 0, 0 bermaksud sini ialah x1, y1. So, kita substitute this one, y2 ialah 8, y1 ialah 0, and 4 minus by 0. Then you get 2. Nah, tadi saya katakan, apa perbedaan fisik dengan matematik? Fisik, you have to, kamu jangan you don't ignore the punya unit. So, for this one, unit bagi y exist, unitnya ialah meter.
Betulkah? So this untuk yang ini unit dia ialah S. Ini contoh tadi saya kasihkan. So maksudnya nanti naik ke atas dapatlah MS negatif 1. Inilah unitnya. Oke, boleh paham ini, guys? Paham? Bukan mic ataupun type bagi tahu paham atau tidak paham ataupun ada soalan. Jangan lupa tulis ini dan tulis ini. Oke, good. Nah, sekali lagi di dalam matematika biasa unit bagi simbol bagi gradient adalah m. Oke, tetapi di dalam fisik, guys, dia bebas. Can be m, sometimes can be k, sometimes can be q, sometimes can be l. Dia bebas. So next time kalau kamu jumpa di dalam fisik, dia minta gradient, and then kamu dapati gradient simbolnya ialah q, for example. Jangan terkejut. Memang fisik begitu. Dia boleh berbeza-beza. Kalau dalam math dia sudah fix yaitu m. Kalau berdasarkan kamu punya apa yang kamu sudah belajar sebelum ini. Betul kan? So untuk fisik can be m, can be q, can be k, can be banyak macam-macam lagi. Boleh? So, now. Nah, ini saya sudah uraikan sedikit sama kamu. Untuk ini pun, gradientnya pun sama juga hari itu. Nah, ada satu istilah yang saya akan ajar kamu pada hari ini. Oke. Satu istilah ialah interpolasi. Tolong buat catatan. Interpolasi. Apa ini interpolasi? Interpolasi ini maksudnya begini. Contoh jika nilai X diberi, tentukan nilai Y secara interpolasi. Apa maksudnya kan begini? Contoh diberi nilai, jika nilai X diberi, contohnya 3. Oke? So, berapakah nilai Y? So, apakah itu interpolasi? Ialah seperti ini. Saya katakan 3. Nah, apabila X ialah 3, Y ialah 20. So, apa yang saya buat ini, yang garis-garis ini saya panggil interpolasi. Boleh? Ini yang saya panggil interpolasi. Atau sometimes biasa kalau di dalam paper 3, dia hanya tanya begini. Contohnya, jika X ialah 3, berapakah nilai Y? Tunjukkan pada graf. Nah, dia biasa tanya begitu. Show on the graph. Dia bilang, when X is 3, what is the value of Y? Show your answer on the graph. Maksudnya kan, tunjukkan pada graf, itu maksudnya interpolasi. Apa itu interpolasi? Ialah kamu buat macam ini. Oke? Satu lagi istilah yang kita panggil ekstrapolasi. Ekstrapolasi. Nah, ekstrapolasi ini secara simple, ayat mudah, kita panggil panjangkan. Ini ayat kampung, panjangkan. Apa maksud? Contoh, saya punya graf. Seperti ini. Apakah yang saya panggil, kalau dia tergantung, kan? Kalau kamu perasan, dia tidak meminta semana-mana paksi, right? So, apakah ekstrapolasi? Maksudnya, apabila saya panjangkan, maka yang saya panjangkan inilah yang saya panggil ekstrapolasi. Boleh? Oke, ini boleh paham? Boleh paham ini? Kalau boleh paham, tulis 1. Kalau tidak paham, tulis 0. Kalau paham, tulis 1. Tidak paham, tulis 0. Come on. Atau buka mic. Oke, kalau tidak paham, tulis. Kalau paham, 1. Kalau kamu tidak paham, 0. Okay, good. So, saya harap kamu boleh differentiate between ekstrapolasi dengan interpolasi. Boleh, Pak? Good, well done. Nah, ini this one, nanti saya akan ajar kamu graph, kami akan ajar kamu how to draw a graph, sebab kita tidak boleh conduct this experiment. So, nanti saya akan ajar kamu secara praktikal how to draw a graph, begitu. Nah, tanpa membuang masa lagi, kamu tengok question number 2, ini saya pun, ya ini nanti kita bincang pada minggu hadapan, tapi ingat, buat catatan dalam kamu punya apa, ini sebagai kamu punya homework. Ini sebagai homework kamu, 1 dan 2.
1 dan 2. Homework, buat catatan. Sebab saya tidak mau membuang masa. Oke? Boleh? Cuma, oke, tidak apalah. Kamu buatan nanti ya. Oke. So, ada apa-apa soalan sebelum kita proceed chapter 2? Ada apa-apa soalan sebelum kita proceed chapter 2? Ada soalan? Ada soalan, guys? Ada soalan? Tidak, sir. Oke. Oke, good. Oke. Saya bagikan masa 1 menit. 5 menit, siapa mau pergi toilet, pergilah dulu. Kamu pergi toilet dulu, 5 menit kita start chapter baru. Siapa mau pergi toilet, minum kopi, kamu pergi dulu, kita start balik. Oke? 5 menit 9.25 lah, 9.25. Kamu datang balik. Jangan kamu log out, jangan log out. Pergilah, minum pergi toilet dulu. Jangan log out. Kopi-kopi dulu. 9.25. Bareng-bareng tidur nanti.